Karşınızda LEGO'nun yeni süper arabası McLaren P1 modeli yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutunun üzerinde P1'in arkadan çekilmiş bir görseline yer verilmiş. Yine kutunun arka tarafında P1'in LEGO modelinin önden çekilmiş bir fotoğrafına yer verilmiş. Altta yine McLaren logosu, 18 yaz üzeri logosu, 42172 kodu ve 3893 parçadan oluştuğunu beyan eden ibare yer alıyor. Sol tarafında da LEGO ve Technic amblemleri yer alıyor arkadaşlar. McLaren P1 2013 ile 2015 yıllar arasında sınırlı sayıda üretilen bir hibrit süper otomobil olarak geçiyor ve ilk olarak 2012 Paris Otomobil Fuarı'nda tanıtılmış F1'in halefi olarak kabul ediliyormuş yani bu araç. 375 adet üretilen aracın rakipleri sınıfında da LaFerrari ve Porsche 918 olarak beyan edilmiş. Yine P1'in pist modeli olarak da P1 GTR 2015'te Cenevre Motor Fuarı'nda da 58 adet üretilmesi planlanmış bir model olarak tarihe geçmiş arkadaşlar. Araç oldukça güzel bir modele sahip. Bunun da yine beklenen bir model olduğunu söyleyebiliriz. Ben daha önce Lamborghini siyah modelini yapmıştım ve bu da benim ikinci süper otomobilim olarak bugün kutusunu açıp LEGO'yu tamamlayacağız inşallah. Şimdi ben sizi LEGO'nun yapımıyla baş başa bırakayım.
an itibariyle modelimizi bitirdik. En son poşetlerimiz 22-23 arka tarafı oluşturan, spoiler tarafını oluşturan kısımlardı. Evet, tekerleklerimizi taktıktan sonra modelimiz bitiyor arkadaşlar. Modelimizin kapıları yukarıya doğru açılıyor. Her iki kapımız da yukarıya doğru açılıyor. Aynı zamanda kaput kısmımız açılıyor ve şurada bir mekanizmayla da bunu isterseniz tutturabiliyorsunuz. Spoiler tarafında arkasında bir şöyle dişlisi var. Bu dişliyi yukarıya doğru çevirdiğinizde spoiler kısmı havaya doğru kalkıyor arkadaşlar. Yaklaşık 4 santim kadar havaya kalkabiliyor spoiler'ı. Çevirdiğinizde de tekrar kapanabiliyor. Onun dışında arkadaki motor kısmını görmeniz için arka taraf çok açılmaya müsait değil arkadaşlar. Şuralar oynuyor ama yine buralarda şöyle kapalı kalması daha stabil duruyor. Onun dışında direksiyonumuz döndürdüğünüzde tekerlerimiz de dönüyor arkadaşlar. Hareketli bir direksiyonumuz var. Her tekerimiz için ayrı bir süspansiyon var arkadaşlar. Birbirinden bağımsız 4 tane süspansiyona sahip bu araç. Onun dışında şöyle bir bilgi ekranı var. Bilgi kartımız var arkadaşlar. Bunu da yanında sergileyebiliyorsunuz. Çanta olarak da şöyle bir çanta yapılmış. Daha önce yapmış olduğum Lamborghini Siam modelinin de çantası şu şekildeydi. Burada biraz daha oynanabilirlik ve açıkçası estetik görüntüsü daha güzelken burada biraz daha sıradan bir yapıya yer verilmiş. Modelimiz genel yapı olarak çok hoş arkadaşlar. Ben beğendim. Bunda söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Süper sport modeller içerisinde en uygun modelden bir tanesi. Yapılabilirliği uzun sürmüyor. Hani biraz vakit harcadığınızda gerçekten emek harcadığınızın karşılığını alabiliyorsunuz. Ben çok sıkılmadım yaparken ama bazen de yorulmadım değil. Zaten arka ve ön tampon kısımları vesaire oldukça şık bir şekilde tasarlanmış. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu ve bunun gibi LEGO videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşene kadar sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.